Ke hambai puilawo senamnaisa sini kaitoni mungbai jotono ani khapangni hamjakma siba yafaru tini kokhai kaisa sini kok mani kok iba ke chini Borok Dophani kok Borok Dophani kok no tui busuk jara tui chini kok no chung sananang bahike sananang aborok no tui kisa chelai nalayana chung kok borok sanai rok chung chini kok borok chung kok sanai rok chung chini ma phasongni kusung rok kedek ma sal lai phaikha kok borok kok thaibe ni kok sawi chini o bisi kolok mano borok jora sulai lai apor rogo hike kok wanjai rok hanai asuk sasi sajakya tani hike kok wanjai manai bukrui tani hike rung bukrui ba asuk sabu salai jakya soi kok borok no salaiye age hingke tonglai phailai mani hingke kok borok no chini mani kok iba chini Borok Dophani kok nangmani sang salaiyani bo nango ke boni bagui no tini kaisa ang wansokte kaisa chini kok borok no muito khlaini bangui norok borok joto baina salaiye wansok nalayani hanai WhatsApp ni bisingtui video ni bisingtui Facebook ni bisingtui omo kaisa ang ma khlaika hingke norok nugui tongkha hingke nirokni thani bo ang sirnai ani thani bo norok thaisu sirnglanai tongkhe muito naroklainai tani hamba borok chung tabo hingkele dugui phaila hamba chung chini kok borok no pogui thangma hairok tonglaikha kok borok salai tongo haibano kok borok no kok sajakliya soi srai ke kok borok no salaijakliya bahike salaijak o Bengali kok thairok Bangla kok thairok Hindi kok thairok sai ba Ingraji kok thairok bai kubullaiye salaijagui tongmani chung ta jorao nukjago taboni jorao ke hani bagui no chung tinio o kok thai busuk jora tui chung chini mani kok iba ke Borok Dophani kok buini Dophani kok bai gdaljagui tongkha bono muito khlainai tabuk naisiti puilao chung nugo chung salbrum salai tongmani kok thai no do naidi tabuk chini puilao nugo boni pore hinai salai na boni pore hingke boni kok borok no pore hingke Bengali kok thai hingke tabuk kok borok Borok Dophani kok bai hingke ne juda kubun Dophani kok Bengali kok bai mix sabuljak khlaiye oro sajakmani nukjakha boni pore hane hingke boni pore hinai sawi aboke chasokjak hinai chung bono gosai nalai mano haikeba juda kete ma sanai abon nerok comment khai sadi hingke ani bwkhakti hingkele boni pore hi samani salai aboni ulo haikeba aboni yagulo boni ulo hi samani abo Borok Dophani kok hinai ang wansoguta hingke norok lo bahai ongjak norok comment kai sadi hingke ekdin salsa kwbangma borok chung salaiya bana
একদিন salsa হনাই একদিন হিংকে তো বেঙ্গলি কক salsa হিংকে sini কক Borok Dophani কক ke বেঙ্গলি বাই sini Borok Dophani কক si sa buljagoi sajagi tangka হিংকে bono sini কক kene sing salaisena হিংকে bono bahige ma sanai salsa হিংকে hamlena একদিন no yakar sugoi ro nangnai salsa a কক thaino ma tobo sinaite hayade salsa bono ekdin honyawi salsa hangking khable hayade ba hangkara jeng tama salaipi loi sing phaika se kokha loi nglai sogoi phaila o bengali khok tanglaite bengali school o porilaite jeng haina bengali bai kok borok no sabului si salai tonglaika একদিন salsa hone একদিন ও একদিন no khibibai salsa hisake khable na taronde ani nogo berai phaidi his sawani thangke bono bahige sanai salsa jorana oi ani nogo berai phaidi haipa sasinai na kokthai no kathara oi sawani khe salsa se angni nogo phainai salsa se ani nogo berai phaidi ani nogo tong phaidi cha phaidi salsa se hima salai sineta ekdin hoyawe ekdin salsa hni salai deba inge salsa hi sake khablena or ekdin theba nanglebna hanbang sini kok borok no se hajago hinke se kisa wan sogoi salaya nangnai sini kok borok no sabuljagoi bini kok bai bului salai mani ke belai chaya kalayo hambai abono norok comment khai sadi norokle bahai angjak hambai